Capek dengerin pasangan ngorok tiap malam? Tenang, aku udah nemu solusi ampuhnya. Pakai aja alat anti ngorok magnet. Alat kecil praktis, cukup dipasang di hidung sebelum tidur. Nggak sakit, nggak ganggu, tapi hasilnya nyata banget. Tidur lebih berkualitas, bangun pagi juga jadi lebih fresh dan semangat. Sekarang ngoroknya berkurang drastis dan kami berdua bisa tidur lebih nyenyak. Bonusnya dapat 48 PCS sleep patch gratis juga loh. Pas banget buat yang susah tidur atau mau relaksasi. Sekarang lagi promo diskon 50% dan potongan ongkir. Wajib punya sih ini. Cek linknya sebelum kehabisan.